Bơni abih bang ih hŏ lăng video ră anai kơ mơi hmâo video rơngiao anai kơ tơlơi pơdah kơ ƀuôn sang ta ƀuh hŏ. Yuan, tơlơi Yuan ñu pô, kơ tơlơi ur krao khua Tô Lâm ngă bruă anai. Anai tơlơi đu ƀuh. 25 tháng 8 năm 2026, tôi là một người lính đã từng tham gia đánh bọn Pol Pot lên biên giới chống quân Trung Quốc xâm lược. Về già ăn ở với con với cháu, phố Khâm Thiên, nhưng bị cán bộ, cậy là cán bộ, là đảng viên, chúng nó cậy chức quyền, con dấu, cướp nhà, cướp đất của tôi. Từ năm 2019 không có nhà ở. Tôi thường xuyên đến trên này nói với ông Tổng Bí thư Tô Lâm, ông nói như thế nào trong các cuộc họp, ông làm như thế cho dân được nhờ. Đưa về các cơ sở giải quyết cho dân, đừng để những người dân khổ sở như thế này. Tôi thường xuyên lên trên này không biết bao nhiêu lần. Hôm nay từ ngoài đường, công an dày đặc, nói là chú vào trong này, chú đừng đứng ngoài này nữa, hôm nay là chúng cháu đưa chú về đồn đấy. Đấy. Tôi bây giờ là một người lính đi bảo vệ cái đất nước này, mà về nhà bị cán bộ dùng giấy tờ giả để ăn cướp. Chúng cướp hết cả của tôi. Tôi mong ông Tô Lâm hãy chỉ đạo về công an, an ninh, các cơ quan điều tra. Nếu sai tôi xin đi tù. Chúng nó làm giấy tờ giả, cướp nhà, cướp đất trắng trợn của người dân, đẩy người dân vào đường cùng, không còn cách nào sống. Lên trên này, nơi tiếp dân của thành phố, nhưng người ta bỏ mặc tôi, người ta bảo đã làm đúng quy định. Tôi mới hỏi Đảng và Nhà nước với ông Tô Lâm rằng có quy định nào của Đảng để cán bộ làm giấy tờ giả đi ăn cướp không? Nói sai tôi xin đi tù. Ông Tô Lâm cho các lực lượng, cơ quan công an điều tra đơn tố giác tội phạm của tôi. Đơn tố giác tội phạm mà công an không làm việc thì dân biết kêu ai. Bây giờ ở ngoài thì người ta bảo là vào trong này, chú vào trong này làm gì thì làm, chú đứng ngoài kia, hôm nay chúng cháu bắt. Mà bắt tôi tám lần rồi. Cơ quan công an đã bắt tôi tám lần rồi. Nói sai tại sao không điều tra đơn tố giác tội phạm? Cứ để mặc tôi như thế này. Bao nhiêu con người, những người sống bảo vệ cái đất nước này như thế này, bây giờ đều phải ngồi ở trên này. Ngồi trên này cũng đi đòi quyền lợi thôi, không làm cái gì cả. Bỏ công bỏ việc, mất hết cả công việc, đi như thế này. Đây là một ngày của thủ đô Hà Nội, còn rất đông người ta đứng ngoài kia. Thủ đô Hà Nội như này. Thế hỏi rằng là Đảng và Nhà nước, các tổ chức Đảng làm gì cho dân? Cán bộ đi ăn cướp, bỏ mặc dân như thế này. Nhà tôi là từ năm 2019 đến giờ không có nhà ở. Bác Hồ để lại cái Đảng này để Đảng lo cho dân. Các cháu được học hành, nhưng các cháu nhà tôi không có nơi ngồi học dưới bàn tay của lũ quan tham lợi ích nhóm. Chúng nó giết hại dân như thế này. Ông Tô Lâm nghe rõ, nhìn rõ sự thật, việc thật để giải quyết cho dân. Đây, bây giờ ra ngoài thì người ta sẽ bắt. Trong khi đó công an dày đặc. Không. Thôi, ông an ninh cứ để đấy cho tôi. Ông an ninh cứ để tôi. An ninh này. Tôi nói cho ông nghe nhá, tôi nói ông an ninh nghe nhá, để ông bảo vệ đây. Ông để yên tôi quay trong phạm vi này, để ông bảo vệ đây. Nhiều khi người ta đuổi tôi ra ngoài. Đây, bảo có bảo vệ đây. Đây, bảo vệ đây. Thường xuyên đuổi tôi ra ngoài. Đấy, thường xuyên đuổi tôi ra ngoài đúng không? Biết đây. Đây, cũng bảo vệ đây, thường xuyên đuổi, cũng bảo vệ tôi ra ngoài. Ông an ninh thì bảo ngoài, đẩy tôi vào trong. Thì tôi chả hiểu như nào. Đây là Anh thâu thời gian đây là không phải vào khiếu kiện. Tôi trả lời anh nhá. Khiếu kiện người ta bảo trả đã làm đúng quy định. Nhiều lần rồi người ta không tiếp tôi nữa. Tôi đứng đây, tôi quay livestream lên cho cả nước biết và ông Tô Lâm biết được sự thật. Có đầy đủ các nội dung, nhưng mà công an không giải quyết. Ông an ninh ạ, công an không giải quyết. Người ta không giải quyết, người ta bỏ mặc. Đây là trụ sở tiếp công dân. Yuan pơčah anai, tui mơ̆ng anai lĕ đảng mơ̆n, mơ̆ ƀai đảng. Trụ sở tiếp dân tôi biết. Đây, an ninh ở ngoài quay đây. Đây, đây. Trong này chặn đây, ở ngoài quay vào đây. Kơnang ƀing đĭ đơi. Kơnang đĭ, teh, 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 kơ ñu djai anai. Kơnang đĭ. Ông Hoàng bảo vệ cái. Ông Hoàng bảo vệ cái. Thường xuyên đẩy tôi ra. Đây là để cho công dân biết được rằng này, lực lượng an ninh ở ngoài thì đùn đẩy người dân vào trong này. Vào trong này người ta không giải quyết. Ở trong này bảo chú, mời chú ra ngoài. Nhiều lần rồi. Đây là ông Hoàng bảo vệ cái. Đây an ninh đang quay tôi đây này. Pơ anai ta ñum tơm brơi. Rem em mă pô, pơ anai pô. Pơ anai nă. Thì ông có làm đâu. Ông chỉ nói trên báo thôi. Nói chuẩn nhưng mà chỉ đạo xuống. Chỉ đạo xuống người đứng đầu là ai? Phải ớt, phải ớt. Thế nhưng mà ở dưới người ta có làm đâu. Vì thế tôi phải quay như này, tôi đang phát trực tiếp đấy. Tôi đang phát trực tiếp để ông, chỉ hỏi ông Tô Lâm rằng nghe này. Ông Tô Lâm nghe rõ những người dân đưa vào cảnh khốn cùng như thế này, không có nhà sống ở đâu. Đây, an ninh nghe bám sát tôi quay đây. Mục đích của họ cũng chỉ để bắt dân oan bịt miệng thôi. Bịt miệng lại thôi. Đấy, mục đích của người ta đang bịt miệng dân oan bằng cách này đây. Leh. Thun blan anai. Ti mơ̆ đĭ biă kơ anai thu kơ ti hrơi mă 20 đô, hrơi anai biă 30 đô, anai anai ƀĕ ƀĕ thun năm tah. Ĕp biă mơ̆ ƀai. Ƀai. Mơ̆ ƀai, anai kra pơkŏn dơ̆ng. Kra kơ một tháng 500 đơi lĕ. Hŏ anai phung hŏ 300 hăng ăp mơ̆, 200, ƀu lư, 300, 200 hăng ăp mơ̆. Đơ phung hŏ. Thì bây giờ chị ra chị nói đi. Đây là người ta đang đẩy tôi vào này. Kéo dài hả? Chị cứ hỏi, chị đứng đây chị nói mấy câu. Bây giờ an ninh người ta đang kéo mình, kéo, kéo prong. Ƀu kéo này, ta chỉ nên bắt thế à? Thế. Các chị, các chị tôi nói. Này là rơkeh đĭt này. Các chị nói đúng sự thật. Ta mới chỉ nên bắt thế này. Rất tốt. Thì không ai bảo xấu cả. Này, này, anh vô, dạ, bắt khổ này. Tại địa phương, nó giết hại người dân bằng giấy tờ giả. Thôi, bên này đây, có chỗ mông đào, 10 giờ ta chín giờ, 2 giờ, 3 giờ. Kơ tin ta đây, có chụp có chúa, có cái. Xong rồi, chỗ thui có tháo này à? Đây, chỗ tôi nói thật nha, tám lần bắt tôi rồi, những cái nạn nhân này. Nó bắt tôi gần đây nhất là có hơn một tháng nay, có 2 tháng 7. Kăm sama hiăp tang tui. Bắt tôi tám lần rồi. Nhưng tại sao không điều tra đơn tố giác tội phạm? Chỉ bắt người, giữ người, sáng đến chiều cho về, đến 10 giờ đêm mới cho về. Họ thường xuyên như thế. Nói thế ông Tô Lâm biết là tất cả các cấp các ngành có điều tra rằng nó cướp bằng cách nào, nó trình bày đầy đủ, nói sai sự thật, công an không giải quyết thì dân biết làm sao. Coi như, coi tắt đi. Kơ 8 phút nữa. Đây, không được ra ngoài. Công an an ninh dày đặc đấy. Dày đặc đứng ở trong này. Không cho ra ngoài. Tôi cũng nói ở đây cho toàn đảng, toàn dân biết được rằng người dân khổ như thế nào. Ok. Bơni abih bang met wa hŏ, hmâo mơ̆ video kơ mơi mơđung rai anai, ƀing čă pơngiao anai. Ƀing čă mơ̆ng met wa. Lăng ƀing Yuan rai anai lĕ ñu rŭng. Tơlơi anŭn ur krao yua kơ tơlơi prăk, lĕ tơlơi lŏn ala kơnuk kơna mă. Nao pơhiăp kơ bruă Tô Lâm anŭn met wa. Kơkuh bơni abih bang.